Bonjour, c'est Olivier et je fais cette vidéo. En fait, c'est un up sur mon capot moteur pour mon avion RC. J'ai lu les commentaires qui m'ont été laissés ou sur Facebook ou directement sur la vidéo, et c'est vrai que le problème principal, c'est l'évacuation de l'air chaud. Tel qu'il est actuellement, je pense que l'air chaud va stagner à l'intérieur et le moteur risque de prendre un coup de chaud. Donc en fait, j'ai un peu réfléchi et je vais vous montrer ce que j'ai fait déjà. Donc j'ai redémonté mon capot moteur. En premier lieu, j'ai agrandi les trous pour l'apport en air frais devant. Et ensuite, sur le côté, en fait, je vais faire des écopes pour évacuer l'air chaud à base de bouchons. Alors, c'est un bouchon quel qu'il soit, alors un bouchon de Coca-Cola ou autre. Pas trop gros, surtout pas trop petit, mais pas trop gros pour que ça reste quand même à l'échelle. Je l'ai coupé en deux. Ensuite, j'ai pris mon capot moteur et j'ai tracé une ligne à 10 cm en fait pour repérer par rapport à mon moteur là où l'air s'évacuerait le mieux. Donc avec mon élastique, j'ai fait mon trait à 10 cm. J'ai pris le centre ici en dessous et j'ai pris 6 cm d'un côté, 6 cm de l'autre. J'ai percé des trous de 12 et j'ai travaillé mes demi-bouchons pour qu'ils viennent s'intégrer. Alors voilà, pour qu'ils viennent s'intégrer sur le côté, ici et ici, pour pouvoir évacuer l'air chaud par derrière. Donc j'ai repéré, comme vous voyez, la marque de mes bouchons et je vais agrandir les trous au maximum pour que, alors, je ne sais pas si on le voit bien, pour qu'il y ait un max d'air chaud qui sorte. Voilà. Donc je vais travailler ça et ensuite je vais venir coller les bouchons en plastique. Alors je vais pas les coller à la cyano, j'ai peur que ça tienne pas trop. Je vais coller à l'époxy bicomposant 5 minutes. Voilà. Je vais travailler ça et je vous montrerai une fois que tout sera terminé. La vidéo va pas durer super longtemps, c'est juste un petit up. Voilà, merci et à tout à l'heure. Donc voici mon capot moteur modifié. Donc ça c'est le dessous, d'accord, le dessus. Donc hop, donc on peut voir que j'ai agrandi les trous et en dessous on peut voir les écopes pour évacuer l'air chaud. Donc voilà. Alors également à la sortie hop là, du pot d'échappement, j'ai collé une bande d'aluminium autocollante pour évacuer un peu plus la chaleur. En ce qui concerne la rallonge de pointeau, j'ai trouvé hop, cette grosse vis. Donc voilà. À l'intérieur, j'ai collé une cheville de 6 mm. Je l'ai retravaillé pour que je puisse venir l'insérer sur mon pointeau une fois que j'ai remis mon capot moteur pour avoir ma rallonge. Je vais remonter tout ça et on va voir la gueule finale du capot moteur modifié. À tout à l'heure. Voilà le capot moteur remonté. Donc là on voit bien les écopes d'air, les trous plus gros devant, mon prolongateur de pointeau ici. Voilà. Et ici. Là il faut que je rajoute un prolongateur. Voilà. Donc ça lui donne un petit air d'avion de compète. C'est sympa. Voilà, ce petit up est maintenant fini. Merci à vous tous pour vos commentaires et pour vos réactions sur la vidéo, sur Facebook ou sur YouTube. Et on se retrouve pour une prochaine vidéo très bientôt, je l'espère. Allez, à bientôt, merci d'avoir regardé, à bientôt.